မီးဘေးကင်းဝေးစေတတ်သော ဝတ္တသုတ်တံ ဝတ္တပရိတ် နာယူကြပါဦး။ Pūrentaṃ bodhisamparinibbataṃ vuttasādiyaṃ, yassa tejena dāvaggimahasattaṃ vivuseyyi, therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo sessaṃso seyyanuddayā, tena tessena kāhāmi tessakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tessabalamavassāya tessakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha tisse kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vujjesi soḷasakarīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, tissena me samo natthi esā me tissapāramīti. Vuttaparittaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Vuttaparittaṃ nirantarāyathāya vo rakkhatu.